ini masako Bible vi som na simjo win ji thehan lang le ijan ge ka thanom dam no nunga gol hang kyolo mi nungi patam pita family ong chinung den hi chuang hem vision 2020 masanga hi khadve ichi thedio ti pai ka sei no min tam pita kain sein ye chun tuni hin ga da wa le vision ini pa ho ai lo le pathina danga ito pa ho hi mo hong ni lo ding nung le no tuna quay ra giao rồi riêng đông thái đừng lệ nang mai như na chairman secretary people nong yêu trong phần cho all India level là coordination committee làm cái nong yêu ý chúng tuna cái gì hỏi chỉ vision hỏi là lúc thì mà nó chỉ nói ai à lệ bắt thiên bắt thế bộ vào lệ inam piu he mi tam pita dinga bắt thiên mun lệ bắt thiên lupi na cái dinga thì vision 2020 iseu hin tin cái là sáu tài se hilom le pathin ngai dam tin I se kha ho pathin alo pi na tin pathi bo pi ta ka cha pai ale ti pam le jingen sa power and vision ngi ti chu khonung ding gel na lungai tu na ti na hin na something that you expect to be better apa sa che ding la hoi che ding sa kan khowe kin pi ti ta bai power we are dreaming of something that is positive dreaming of something that is good ai thei ding a ki lom ho gel tu na hin ka ngai to le tuni hin achanga ka bol sangin ka tin tam kai te ni to ka bol khom diwin tin enjo hachu raven lun mangen podda ka bol cha hoi le jing en kyo thum ang ke la diu hin tin chu enjo ting le mi pi long gel long ngai to naw ta ma sapata envisioning in ina ding wa bible changa where there is no vision people perish if I vision is an mang mu hilowa kinep na nei lowa let mi pi amang eti pa chu gel do le han kanomen kuki worship service 1918 na Shillong ane ki panina bandeli hin ichal hawin tun Pondicherry Kerala changi lung tawin icho hi zanlai sei ma bangole phatang nai holim ma bangwin pimin plan na ki bollo 5-year strategy apang follow hin ai la pathian program aban na chala ichal la hin khanglai program ang chukai tole 2000 chu kanung ve da hele kumli ki kaljang ati chu mi sagi tuni mi so sanga lomzo present ball in pang tawin hele remind ngai dan na thila chi sa gel do ngai dan ho kalung thima kilai season 2 kai kan som sa mini som ta bang present in bowling ke chu ting chole so pau ting na balong gel sen tin chole so bilun jil balong gel sen tin article new cha hat kan sunin future prospect of Kuki worship service ki chu ticket celebration mun som som ne ke ta do in ana sim pha diwam ka hepon ka ngai to la to kanung ve da hile pathini ni pi danin ka ngai to in lungel chum anakin ne ki bol til chun Athilung si na Shillonga iyong lekha kan isimahin 1974 apat 17:8 na you mean so in 78 apat 99 I mean 80 chan ne huwa ay kan isimin Bible kan isil sai nei ko ra kan tong kin Shillong hi atam zo kan naman nahin akipatil lai ho chetsu kyu bi jong le alam kailoi na ki pangin itaki pat pathini nang pui da ni hi Kuki worship service Shillong ane ki pandot ta unit som na segi India kamam tain unit li monsoma amin hita bangola pathini ni umpi na ho ka ngai pale head dinga pha ka gel chu hiche Kuki worship service si me male na put do jong hi poin mi tam ta ki tele mi izad hamin taune ne ya ne ki bol do hin sinun holam kai na ki bol do to ka nung ve dai le pathini num pi da ni chu jan la ta pa pun jan ya sei ma banga tu pe da ki loi khom na la a hat loi le Beton loy tani movin. Tunisan ge program chi oche vedawale. I think the quality of program is nothing less than any global standard na. Ado khapen ninga lunch in emasangwa hilaya panel discussion ni wa ulun mangin lam kaya panelist all resource person no how the whole una balls ka ngai tole. DND TV ho Zari sa desai ho loina. Ama loy ta ngai tole aki hibese ta pona ball dan so. The future of envisioning Kuki worship service to say I would like to be the best na apa pen choreography tata changla sanai tata group la sanai tata kichai ke bandan jong tunin vela chon kyang katoka hi bolong bol dang kan ki bolin tai dei kuma apa le hun nu lai mo na tunan hong pon tak to sian pu pau po to ka loi pa ma ko bo hi pen fesona you know ke ba ka won ka khem num poi chu a ki to le tin na nang le pau pui na tha num ne na nung na zui ho ni na ke wang cha kai la ka nge ka le
kum se gi zo lang ki le pi ki ji tai tin sang khol ngong neo ngong lien tu ma sang Bobby sang khol ti holai chen he diom ka pon ipeta ni tu sing le rin sri a he ma wa ri si ka pon le ni tu sing Bobby cinema thowa Bobby sang khol ki te chelai palin tin helai double stitch ki bolo chele sila ka kai lai ki block hi lum lai hin hung kum to do kheu te di te ki ho che fe sa ki pe le doctor se po se ki bang ka lu ki po ta ngi ka la pha charang ki tol ki din the face ni pho tho he ti ne ai ka sei no pen ta chu pathin ni oi wa pathin thu is sei form wa pathin ni lai wa pathin thua ki man sao I think it has to be the best na it's part of kalunga ka kai Thomas at Penning giving the best so envisioning the future of Puki worships in the 21st century mi kite na kang ta na hoya papa kite na kang hin and we want to give the best ikulo kham na samia na ta music system ta tu chuma hoy ka badale 2017 na dele ka lal pi ma jing ogin every conference have to be the next conference have to be higher than the previous one na til measurement pa cha sang cha ding ka ngai ton la sa sai ta facility ta chi chu 21st century tam ta na siale it's a century of technology tin kumma ma sang chu New York ka ga chin khompi khada ka chile ta chapa de bin keng chot khat ka de tin a keng chot chu Manhattan New York ki mo hin ale atukan min nong isipin ke ka loite ni Dr. Assis Crispal to Dr. Gerard Smith PhD theology doctorate chini ka puin ichi bazara chi ringa chu ka chi wa hele a chona ding mon chu ka head lozin David in Delhi akonin GS system in Google in event atukan minong isipin kay di yoga umpachu ang while kachaya aman tukan ka chinaning munjun lampi lahin street iya chu kapatay gata 19th street ako metele poi 23 street dahin na chi biang ay na laitin Delhi akuna achapa kumngai ta kumama sangai tanina gai de bola ka china tukan chu mani salai chu chilis umtan datin salan hu pala aman ni yung chi hin te ti pin lain ka ngai toilet technology khang ai dan chu zan la leadership leader of dedication ni bolo chu Facebook anom tan bulun mi thangin zan la na koi do kai tan ka ti yari in the world of the latest technology tan na how do you keep up yourself Bible zongi tu la ate saloi dengan kizen kit tan ye chu iPad iPhone ni PPM koi vai le neu cha cha ki ku kai ta win delia pate khat ki khop se le a mobile la thama tham jingen game ki chi ma li PPM game angry ba ro lai PPM ki chen ka he phone e wa phat ke nei phone on he winati a ki chi ma pa di lai poi pastor pa se chu di he di lam ti Bible ka ve tu ji he tin ai mi thei tho in tin ne mi mo tho in tin ai la it's a world of latest technology and how do we adjust according to that situation na fiatun zan la ita ta tu in kai program chu ka vedale we have to be in that kind of context a paper presentation na kan bol na chun Puki worship service hobung lam ti zahan ka sei jatan ken Puki worship service is a non-denominational church with interdenominational values na mi also welcome ay wanga Krista ta san to main focus hin particular from now his economy hobung tia denomination flavor lo mi also ki hopthena sile focus on community and focus on God delia now te khadine dongin hepa Puki worship service a ki hop loi patin tu ji hey mi ki hop ji am tin nang ipide ne yalam tale mi ki hop ji hin te tin na ken wa mi ki hop ji jong patin tu ji jong hatin ka tong bodin it has two-edged sword na alang ahin so depending upon how you see it it's a sense of community ang songain ay la the main focus is focus on God patin holding aki khomi hivin ay lai paule ay makal sa tikito aboli hivin sila independent la interdependent ang committee on kasay sa bintu niyong chun every KWS is independent unit but we all are interdependent collaboration sang ino interdependent sa hoy kasan na tunay interdependent kayo wala kayo tumi ka khot kitu wala kala su wala at sa ma thelo din kay ka sa thelo din we depend on one another long na autonomy hilawa interdependent ni hibeti kasay nomin each of us should look not only to your own wet interest but also the interests of others sila ilay article kanasud na exclusive yet inclusive exclusive ka tilo data chu ay pawa ki khop na yala ay paw thola ding chun ha sa jin ki khop jong hasan Delia mo ni heaven katapani na pa Joseph ko ay mila sa ti may sa pau ha he se pun
ale ni khatchu hoi ki hop ki kana zo ka the sei to bang nam katile people tell that it was good atin mi ona sei na samon cha phanai tin ale nang la katile apolo nga ka ngai tin I bolin nam katile na the sei chu ka ya be se poi ti pin kati chu ya that kind of context now na e pau jong sa pau Delhi Sunday school oja ding chu e pau sa pau kol pau ke bangai ti kana to dan ka bolin you have to be that kind of multiplex community society ei mi chi ge jong le I contextual chu mai tain chi sa kala ko na chi ni wale I culture ha mi pau man lo na ding a chu bol ngai na la sa ti nau tan he ti nyang sa pau thongai kol pau thongai it's exclusively inclusive in a pa lai ta chu he tim le kan no min chi chun ei mi te ku ki te ki hop nei jong le mi zo se la theina pathin ho na ke hop na ho bunga he ti ka say no min in the future it's a perspective chi le ngai in so le internal care and external care. Bukit Worship Service provides brotherly love and care to its members, catering to the spiritual and physical needs, but it also goes outside of that. Anadam lo ki bil to ke lo ami dang jong ki thu pinahin. So le achai na ding intantin pa tang phat ka pi ma sen so le so pilo nya ki go ngon tin. Traditional and yet it's innovative. Yuni chum so na bai diom ka hepon. Delia ki boy pi khatsu. Kaya yung kifap le, ay mila ilang kisa bongong talo, kitsok nga na kibolin ka bol thay po itipalin nutin kat complain na bolin. Alin nung ako lang kala nito nila, at suwazaw po ay pasar po kifap dami tin na. At suwazaw lo sa ito, suwa pa isa ang tiloloy, ilay masang takatawa le, lasa at sunum na, la suwalin, ibil ko la po ididizigin na. Apad hong dong zuya, I think we have to be able to elastic hiya na, spread 360 degrees spreadable yung ay kasang. We are fixed to a certain way of things na. Ila sa awazong la hubung laki sa alaw la patinum lo tapang gyaloy mo bin na. Apang loy to hilsong laki sa alaw la patinum lo tapang. It's extreme gyal no yang. How do we combine tradition as well as innovation? The future of Bukit Worship depend on how do we handle tradition and innovation. It's ila akom thiba, imepol thiba, patilo pidang izat hiyale. It's a part of low pidin. Cliff Richardin amayong pusana zonglai all na line go na line. Cliff Richardin la asa voice the devil have all the good music at ipa. To lasadan tune sum me bolivin red hitata reggae hitata blue hitata BPM tu lai bolo ka hitapon atambe se tan lasadan zo. Ke bangele typical country music kangai na country rock yo loy ngai nu mi kayen. IPC tayong la kasi nung so lasa dan hoy tata to say dan hoy tata it's adjustable thing mobile the future of Bukit Worship Service should not depend on only one typical way of worshiping God na sam chi su da David lempa chu pa kai hoy na khot a beg na la me ti chen na khot beng la mo chu ke bang ni lam sa kilo chum ka boi den hetan alam ti wa chu lam ni hin na alam phelo sa sa dan lam sa bang chu boi tin kasi nung la pen ta chele tradition le chi innovation pa hi pathinin abon sa namang tsunomiti kasi nomen. Ito kain sa itayin tin mabana Bukit Worship Service umning dani kita bangay volume tiale formal taki po diale movement taki po diam kaya kaya dani tu ni sanahi Bukit Worship Service is a movement na movement kiti tu halani lampayan lang vision na nene na majong le mitam tapang khoma chi khomahin tu ni misagi 2000 na kanglay na pang tawin ala tu na miza lejani tabang za thum tabang ho 2014 ay pangawin. Next 2017 Delhi ay pandipan laudiw kay po. Ay bangala movement is moving on, going on. It's a nama institutionalized ball na ngayon na umintin. Ay bangala tay kiputin likibuhin, lose tay kipupin likibuhin na. But you need to know how to manage between being formal and yet being movement oriented. Sa pato kasi nomen. Ole kay ma personal akam muna na envisioning Bukit Worship Service kagay to ala patinin Bukit Worship Service Bukit sa atin nga patay po naman sa ano mahin isikiw sa labasa dang namnang nga yung patay po na I should feel comfortable in the church. Everybody should feel comfortable in the church na kasi pa kay kalunga kagya danahin ole ay pat som ko kasi ninti rin patang pat ng pinta pe KWS yung kipadan yang kan yung kanasaitan ihola hubung ay daw le ka hubung din ihola pamsakat hubung te hasi to tradition was sang into independent ihola local church kitiloy mitam ta mo din Dr. Lamboy cuma podo tam
amana sei ma khada kalung thima om jing chu hobung iti ho I hola hobung iti ho jo si minin pulu missionary ho na KWSC hobung hilova minin pulu hilova inja Reverend Dinor sei banga chu ium nawa omo hin tham khat ibolo ngai tia ain bol do hi chun ichi angai cha ja hong su do hin min ain ko ai chi ta ap hoi poi ti chun asei jing ma bang chun KWSC ki ma mu dana chun I hola adinga ap tidam patinin I ho mo da ap un ka ngai tu ichi ni ho ju sin pada cai gel di kading jina mi tila koi macam ni jino dengan pai ta yung pi hoi pun amun na hon ama angai chat dung jong ki pando hi chi ama sepena envisioning in the 21st century te gel di jong ki pi dan chuka sei nomen jina mi tila 1910 vel chu missionary world missionary adinga yola Reverend Lun Mang hi aumen atam jon na head do me thedi win chena ma hi yola adinga degree wang hello research bol lama aha bol loi ta na dia all India level round travel bol ya ni chun tu ka chile na ya na sumon katila tau lagit tabang kasumang kai tin research bol le ya chile na lagit tabang sumang chu koi macha kim lo line even din no la ki hon I chi na chu tam tan ki sumang ngom le ma conference meeting no tungai ki chin ama chun research mo nga bol hin kasi num pen chu in sa ko se in indigenous ti na e odinga e ma ko nong sudo injo ka say 1900 bel dunga mission na sata na sudo chun Workin Robertson Hadoku ki pioneer mission tin na pandoy iji chun amana na muda na chu lin ta na ngai tu thimen silchara na pansan Manipur hin chule to Mizoram hilai denga chu Mizo Hills kiti pa jong chu ichol a chu na to na thei denga chu na same hin cham khat jawin chu an ki khel tai ti ji heaven ai yong le chu is tra ka sei pun ka sei nom pen chu min hi chi no hodinga phai ta ap oi pun I hodinga pha hi ti chu number one most important na I hod I tu cha khen no ba hi chi ta san lo wa hele ayo le outside influence jo si chun ai pui wa hele I pui I hod I ding ma ki lo ding to atam jo theology ti yong hi Bullman theology ki theology adang na ki theo chu German aku na humin German theology na sata khat ka keu na chun kyo German ka phat lo da nei ti he pam ka ti tu chang hi kala khom ven tu chang ngala gup chu khada ka simula mi ho gel dan ju lin ta na semu ven hi chu doctorate mi tam ta na amunung pa ro le German tu chang khat chu tu chang tam ta ki kai khom hi ti a seven ka sei nom pen chu min api hilo e ma ko na hung su do hi ti ownership hi chi ni lo va hele ajole outside influence yosin e kai mang thei ruin Bangalore ma saw lo net duin tin Bangalore ken thu chang ni kan sei ju chu yo la adi din Bible school na kai hol chun no men pun ve ki ven di usal wandi ju sei ju lo oin kai ri pat no me si chun pun ven ki ve tai di tu ni kha chu kalung ham besen no me kha chun pun ven ki ven ang gari dalhan nang apun me khira tale pin lo dam na so pinu ju ka ti le hi cha pen jong thip jak de ka ti pen chu gel lo kon impact di gel lo hele cha phai ta ki mo mo thil tam ta men ai la ka sei nom pen chu to I ho KWS ipidinga ichi a hi ipidinga ki ha panam mi kharin khatwe min accelerator man no nangin hobunga pat no me de hobung pata sa to ka pu yang ka pu lol ken lai hobung sa tu le janga wel ka pu hin ya chu pu lol ke pu khop tanga ki po lang khana chu KWS ki bol sikiyang ki mo khalo to chu jatuh sang tu jangan kita punya celang kau le lubna no bol ventile jangan lah angju lubna som nilang mo omen kipu ka koi macam nong lo fan wajah jekin hepu fananti mi aling na itu kasih nom penju iho ma hi chu number one isi chu itu cah heri un kadit mi josin ayi chu ham tile til tam ta dong chu heldi hin til khat iho dinga hong su wajah chu kasih nom hin la ani chana envisioning iti na bachum enjoy Reverend Dinora say ma banga chu ahong dong ni khwai ichi tu lai min aha sei pen chu innovation ipiti le innovation kiti chu manuli sira management lama America number 3 hi Govindarajan Khadwika ki mon America ka china mana sei na chun
innovation kiti ji pemete le a hom pen man cha ding atam pen so sa ding mi jo se ding he example pen ka tila Bangalore hin cancer hospital ka me cha chu dollar sang ni tabanga cancer kati heart dollar sang ne hi heart transplant in a ball joven America to ball vai $60,000 aludin ai wangan la hiji wa avet na wachun mi zat hingdan hing the matile India chu jakhatla apalo chu person ni tabang hetin America chu jakhatla apalo chu person li tabang lai ne the chu na ka se chu sumchula haso ki sumang India chu dollar jani ham sang ni ham boya America dollar sang song ko sumang wa ai cha a danger na chu America danger non lai na chu che le chu amana se chu innovation ki chu tam sumang loading ai wang la apa pen jong hiding jele atum chana chu mi tam ta di e chu to Chinese te hon ma yo sa ade hu ka chanon mobile ka cho no metin mobile order ka ve na le ame jo si China ko ne om dan chu China i pre cho hoti la mo ni che innovation che hin mi khat Chinese so ka ki mo to le China bullet train ko kyo ni ma sum ka sumang lo he pyam ka ti le German technology ka boro ba kasi mo hetin om dan chu innovation ki chu ipiti la sumha su manglo da bi chu bot ka ti nai pon kasi nung pe chu KWS envisioning 21st and number 1 aima ownership ka dahin ani chana chu ipiti la apa pen sa pa se de excellent excel hine de nga chu ipi bol le hon ha su manglo wa aya la mi ta ki ba na the di chu ngai tu te ani chana e chu ka se no me athum chana chu le to enjoy di non khat jong tham khan sei zabin ai the chana ipiti le yum nawa he what can we learn from where we are yo hi mila cheng hi ji chun mila hi ipi bolle hwan ipi mi phat no chu ikila thei dom ti hi ijilo nga he je no mitil ei ma chon le as khupi sang kyu man nang khu di bol dan jong bo sa hon te te ding ai lo le ka bol te te di kita ji thei lo hen na dia chu khupi ang pha la chun enjoy innovation to kimada chu sum ju tam su ma lo ri pha jang su ma lo ding ai da bara ning kum chun ke da lo kum si Christmas ka bol le bune boy jingin cha chu mi order ka bol wa ketre te ka ko le ka sum su ma chu thop nu lai koim ja le ki boy talo program chat na ba no me chu ka ti he na ipi te le khopie im na wa he advantage ho chu la wa i hon i hoding best to excel hine de chi board of thidam thil thum ka sei no men i chu ju adang no chu la sei tau tu kana gel lo lai ni yong le cham cha kan gel do thil thum je i chu kan se do no me le Raven Lunmane ki gong en tin pu palun zin phat kan feeding en zol do ding ho kyang comment bol ding ha man ngai ton tin sang chun ki mere yong en apa dam la se khat ya lo ji ke chu ti noi mi te ma chu kang pu pi jen kang pu pe example la mana za ja ka kan za hin tin kang pu pe ko ni no wen Delhi ha ma yong ta wen kang pu pe ne het in het ta bang chen Delhi lam kai wen Delhi ko da kang pu pe nung che pa le het ma ma che nung pu ki de wen na zil be lo kang pu pia lo le bizang ko wa ka het pa chu hobung ka chi pi da chu Delhi ka pu lu Delhi adang nong zil be le chu ka chai pa le in lang kanung ki pa chu kanung pu lu ki de tin there's no learning na tam tai he da no hi traditional ka tia hele openness ki ne lo wa het sa ta pa chu ki zin ke hin so le ki won ki chai da no yong chu I think what is important is to be presentable to the Lord na zale nam po no jang hoi na hin la gen thei ta ki bol sang to kan ki chen wen lang hoin hun phat le pon ki ve lo chen ho hi be jeng be gan ki pu lo chen lam pia jang khai ten ken ka sen what is important is honorable to God na go lang pasal khat mizo khang lai ho Delhi retreat ka nei wa le thu do thai khat in nei chu hoi ka saman bi jeng pu di no ama tu thunu kha alanga tam lu to ka pathian thu ka ngai tu thei lo ti ama anu langa to ka in tamasa anu nga kha to in pathian tu ke sei chu ka lunga lu di ba chu ama cha cha lo la lang akilang tam be sen hele pathian tu ka lunga lu thei mong mong po tin na hi ta bang khawa mi su boi no long nom na ki che yong chu hoi pon tin chule ti sha da hoin kai ding ti ho zin ta chen ning ti ho I think what is important is the heart na akilo ma ken ka sei zin ei mi bolong pa ma zin hi company na sia ma jo sop ding ayong sia ma bolong aka ka le sop zin ka tin na azina ki chen chu ho pon en la sop thading zen thading ho he we need to kind of take care of them all is in pan ping envision evolving dan ingai to le
ai cái bắt na lang vet lâu thế hi pon ai hin la ai cái bắt na lang i ha vet be se dong le mà sang lam ai cái mona chomen je chun lam kai te nian se ko na ken athil dang tam pi chon se han tan ken jong ka mu do tha khat chu a future se ma sang ke pat dan chu ka se bong vet lo the ma khat ga ki ve le cookie worship service ki ti hi 2000 ke khop na chun amin hi e hon ipui ma khat o hin isa ko na mi ki sei khit mai le ha sat lai ta ki su kho ma hin amina kinil panding a chum ki ji ngai a hin la cha kana ngai tu chun amin chai pi ta jong le phata chai pan khom the a pathin I ho thei na chu poi mo hin ise chun amin sei na ngong la all in ki ngai tu tin tu pet ta di chun chu anom phot in tin ti chu kana ngai tu hin pha nong che chen amin helding thoi ka lo min ngai mong jong mi hem ngai na mong jong hin tin adi a e mi ho la a ipoi pi ma mau chu thu hi great ten chi na ngai lut bangin thu ngai sang mong win e hon jong thu hi ngai sang thil khat a ki bol ting le a thu di thei poi ti kal se chu I ma cha chal ta lo hi je a chu a cookie worship service with ti a le adi thei lo a age lo them ka chum he mai tin jong cho koi mo di pon a ga sei nom pen chu he chi ka ki pat naw a chu amin chu su kha lo mo mong ding tia chu ka mo sei hin over the years a ka vet na le tu hin a worship ke ti hi ultimate pathin to relationship ni vet na le tu ni ai pat le se chung pathin ni wa choi ano ma jingin hi chi til dang lo se le se ai dal ha diu hin a worship hi van ga mai bol na lai diu hin dizia chui vet na le ka vet na le khoi kan sa che en tu langa he theologian so ju se ka challenge nom chu nan do vai le theologize bol ta ben ka boy ta boy ka ti dizia chu I wang phat nau I ham phat nau I het lo na ka het ji jong hai pon ai wang ka nung gel gel lo pi dan he ka mu do che ni chun a ji chu phem tia le tu chung conference a ka mu do hi khang lai ten nas sa ta en a ki chou thoe teng le e pathinin na atong e ti chu God is moving ti ka mu do pa chun he chi worship a thu pi dan chu KWS to pathin lagao KWS pathin lagao na to na ki mo ini je chun ichi alo pi dan neu cha ka mo do chi ki pat na ma kan sen tin abana envision bol na lama hen ati chana event na hele to lam kai teni sei bangin collective aput do ho chun hi chan ge hu anamu saulo mai the hin a hin la tua e hon event diu chu iti khonong le ipi ti che pi diu ham ti phat cha vet lo the hi ta pon anjo kan sei bangin ki pat ti la yin level ni in kamun level khat chu mi apona reverend dino ho reverend pau thong ho tabang asuna jana tau pi hoilama khol jinu jong le mi khang to mu jong le ka sat le kanam he hitile o ati ti ta ti te ti hin wa noi le se na va on teng le o ke ho jong ki hitile o ati te ti hin mi thu man taw naw anom nei te ti hin he che khang chun apona them khat le athil abol thei them khat adang si chu mi pi hin aya tu chunga ka mu do hi kamit singin mi khat he kai do long leng lam kai apang thei ding tai chi chu change len ta ka mu khat hin ami zo se hi koi ma cha mo mi ta poverty hi tu chung khang lai ken ka mu do hi chi perspective I vet na le future diu hi ati cookie worship service future hi ka ngai to le ken tu chunga ka mu do sa chumen koi phot ta di leng ken jong ka na gel chu ong ki phu do kum hi vet na le kum som thumong wal tan som thum le li lang ong hi tan ai le any organization I don't let vanoi se na I tabang company hi jong le 10 years tabang chu min ki pat na phat la tho hin ala 10 years jo wa chu an jo lam kai 10 sei banga I bol ngai I bol le another 10 years a chu kum su ki diu hin I thi te diu hin man tha lo thei lo hi aji so that's the way how the world works le se chu ti a chu me is it a chu hi che a I to lo na ti wa chu a future a hi to nan ga ki sei le sagu khat se ki lo wa hi chun a future another 10 years a hi struggle bol ma diu hi is it to change Dr. Lamboy nang say change bol te chu ngai ai la change not for the sake of change but change for a purpose chu ngai ding hin hi chu vet na le KWS hin ken kan pu nat ma chu
resource ngõ có thằng tampi lệ khát thêm ông tan tiếng lệ nôm mò các sạ mà chú lắm cái hoàn rong mi tampi theology sim ding ông cái chỗ độ tan và thiên nó tông ding ông cái chỗ độ tan ama ho hi hoya man cha ding ham ti hi event na lệ KWS gen lo the hi pon another 50-80 years lam hi event na lệ bet sau dim ka din ken ka ngai tu kalong thema kana po nat pen chu hi chi KWS hin it is time to give back to our home churches na alo hale in lama igel kho phano tai ti chu kana po nat khat hin jani chun Dr. Jang Kulam tu jong ka khewun tu chung khang lai anok dan thu ke sei hoi in lama ki polut phele min iti adu ta dem ane nom ta dem ti hin chu ga comment za hin ga sei nom pen chu KWS hin long term project in nei wa na ito pan lo wa hele hiti a hi hiti polong cha nom moi ka a phap chom poi ka ti hi pon mi ki chou do ho hi na tong lo mo om thei lo hin mi him chu koi ma cha mo om thei lo hin mi khat i cho do la chun mun kha to na ding cha nei lo wa chun boy ding hi ji chun long term view projects tun education ki te ho bang hi vanoi sit a Christian jo se ma chal na le mi him ki khial na hi ji in lama education value tu chana education in neu hi mi school a kai hi bin ei ho traditional approach ne ya Christian values inculcate pol na ting hoi pen to education in is a education ta bang hi khanglai itiu ta ke thona a khanglai to ki khan thelu chu education hin pathin thu ta ki khan thelu chu education hin nasata in lama khutte ka people li hom ti chu vision khan akan nei hin achuti a le another 50 years 80 years a university ong nei theu chula tunia penli so bang chu ka na la ka ki pa ma man a response chu an sei bong world standard he tan na eta mong chun amita ho zo se yong penli sa pang thea yum diu ka kin chat dan ai le hi cho chun ilanga resource inei ho hi min jong a bol tan e ho so piula na jong a bol tan e hon jong hi chi chat ka ti pon education based ai lo ai le to jong sangha morning ten ngai chat nan sei hi cho hi ito khom wa atama hom ka ti poi izo chan chana project ko ibol wa hi chi KWS hi tabang vision inei wa le another aji chu purpose khat ne ya yum lo wa le mi him chu mo hina king thelo hi a hi tabang purpose hi chi chat ka ti pon pathin thu a social impact nei thei hi na ito pan diu hi ka dei na khat omen hi ja chu KWS and vision ka bol na la lang hin lang khat theological aspect lam kai tenen seitan ken ka vet dan him social impact nei thei practical na to phat nei tai tin ka muai ti chu kan sei ma sa nei kan phat kala sau je e kan do lo na chu any meeting discussion ho bang he tu ka to pan bang hitin sei to pu tin hit yai tai ki tin kham ti dan kai cha chi hi a ki sei bangin kan sei do lo na chu ka hi tho hin teng le KWS a ki khop se la hin concern nei ho chun an raise jizia ama wang iti azong officially hi chimen hi a ki khel tai a lo le khel tau te tina chu decision ki la khapon agenda wang sei khomu te ti wang chu Calcutta last ong pot na chu 2010 Calcutta decade celebration a chu hung ki podo oki na ai wanga chu hi chi KWS hizing ding hi ti chu committee stand hizing hi okay delia ki sei na chi che hin mi zo sen healthy kui ma boy ta pu tin na lam ka hon ti lo zo sen to ma kain do lo na chu kui ta bang confuse ta bang ka nei yum kha wa le lam ka thu te na gelvin a ki pu do lo zo ngai pon committee yo avela gelvin a gel ha ki rovin a gel ki rovin hi chi ma hi a pha pe ne ti chu committee hon decision allow ai ta zin mi a tam zo iboi ta lo diu ti hi head of the chi chu kain do hin ki pamin pulun zalinin in seitan chi chu tu nong tu bal inung che teng wo jong le istenu chu che hi bo ve sei boi dingai poi ti hi mi zo sin igel che dun ikiti mun he aban teng le pudino hi jan la in jong isei ta vin ku ki worship service itia le umlo la ma chu kisumil thelo ama cha ngai le a che na ha ma ta chun ku ki worship service ki vet pe tha tabang chei jingin chi ku ki worship service khan to ding le envisioning tu na se na ken ka dei ma jeng khat chu inclusive yet exclusive ki ti a zo jong na hin sin hi chi chung chang a hin tham khat inclusive hi na diu le exclusive hi na diu izan ham pi chu mi pi ngai ding na seitan sei be nom le a phatinga na het tham khat
au ben la le point khat ni nin se be pi di hom ki sel go in lai e khat lun ma sei ma banga oral traditional ji te kyang ka longge lo tam ta ka sun do pon maybe it's a period of I've reached a period of reflective states now ke ma me mala ka ngai to le tu la cha ka ta sa ka da moji hin I'm more contemplative, I'm more reflective, I'm more able to write na activity pau pun say mama kum somli masang si chu you think of to make being successful in your life na kum somli khel zo dia kum sog bing nai tinga le you begin to think of the significance that you can contribute to the community che chun tu aka ngai to da na wang chule ka sei ba na dang ka sei be nom chule exclusive you take a tin lai ta chele inclusive I mean exclusive hiding ka tin lai ta chele abang loi chu pau adang dang hello zian amy I mean jong chu cookie ki tin cookie ho ke hot na dan na omen na it tend to be very exclusive group of people ay banga Jesus Christ is inclusive le je ta pau sa pau English le hindi ke pol English ki tin ay pau ti pitidam ka pon ke yong i turchan por am kin patin lo sinazalin turchan por pau sa gita banga patin tu ka sei tin ayen dari to ko kitchen zo hin mar pau hi ama lekha su phal ken edit ka bol pi zo ya ama marnu ot sang ke ka thip zo hin ama to kitchen zo ka mi zo pau jang boy do dan le tu la ka mi zo pau thing ke ta pon che chun maybe that's a part of being inclusive na Dr. Pau pun se mi zo dik tak in yam ti ta banga chu adik tak lo yang le anybody that come and be a part of the fellowship they are a part of the community na kai dai dana chu hosum kyo hello not within a any community but anybody who feels to be a part of Kuki worship service pune ho ka pa cha na chu khadwe Bible student tarbi golon khadamen hoya ne ke khobam katile Kuki worship service ki khometin na ka gela la tarbi golon khat Kuki worship service ki khob chu ke hi ja pangam la ka hepon ai pi chu tang le aga la thaya ma thanom ta active pa la pa chu I think that is very inclusive na inclusive katiya chu we have a limitation theologically Christa pathian sa pa hin ngai dam na ma men te che pin tha na pom ho chu inclusive hin exclusive hin tin I mean to say worship hi mana Hindu Muslim jo se chu inclusive ki le te lo ding ai na there is exclusivity katina ta san na chu limited hin tin but membership ba chu mi yo se he ti ka sei no me maybe some more to come Kipomen tu hin puni thuan se le kyong puni so ta kanom ji chen karbi ho adang ho karbi ho tiu kiu te lo adang ho na go ho jong ho la jaben so nom tere ki kiloi khom che exemplary pata ka dei ti ka bela ben pupau thang e wala bishop masa tiding izing itin bishop has been right reverend bishop pau thang hen ama tam khat e kain do nom til khat amen achi sa history yong hen achi sa ilung lut ta povin tu tin mun jong chu ilung lut thavin ai bang first priority to eat di hom ti aya kilung ilung lut tu lai hen he chung tu hin pathin lung sit le mi pi ho din another term begin chairman secretary and chairman hong kai tu chairman ne hen achu tile tu napan ka sunga din step tham khat to unit tam ta ho omovin amo dinga pachum na thei dinga tham khat shading I pin nei dam jan la bo kai do la hen ge la ha jet la hen jam khat be nei bi le jen ain la enjoy se ma bong chun KWS chu kum som tin to bang ilung thi mau mi ji chun lang khana se lu thei pun number 1 chu mi tam ta Tagaw lama ay ta sayong le religion kiti chu basically religion kiti chu family le ipha thirni ki job met sanding pathin mi hem ki job met sa de ti chu yeng hi chun KWS chu hoi lai mun om jong le hon hoi lai branch pi yong le ai pau chu ki mang te yong le hena hi chu priority chu a place where there is a connectivity between God, man that is inclusive, na, exclusive when human being, mihim connect na hindi, mihim le patim connect na hindi ti hi priority hiding hi igeljing dio yena miti he yola chun enjoy simply a social organization hi dio also simple social organization hi pon
yani ka chun thapoi kana seitan khanglai an idea ni ki patchun reven noyong I boy lai ta hi ji chuni pi thile social lampang chu kya gel jebin ai wang la pathini chu gincha lo ben hi chu chi lowen nom ja chu khang pathin thoi ki loi khom yo christian event ti ne ki gel doi ka tin hi chu janing ka ja ho chun sei ne het dio hin ka sei nom pen chi priority chu hi chi connectivity unity ji chun hoi lai mo na kerala han nang ai lo le hoi lai yong le chu hei lo dio henai number 1 ani channa chu ke hi kachang kai poiti het jing dio ipi hoi lai mon om jong da han Delhi akuman nang ai lo le Ahmedabad akuman nang ai lo le Happy Valley ai lo Silchar akum jong le kachang kai poi yo hi we are a part of the whole na ye chun Bible dung ji het dio chu number 1 it's a part of the whole chu aneu chakat yam khat tia apat mo adang is affected na hi chi gel jing dio yam tin tun unit khat chu kam khat boina so hai la dang no affect thi het jing dio we are a part of the whole na hi hai lo dio it is specific kema lunggera kasehin number 1 aji kloi khom no hi pathin religious ayun connectivity most important connectivity between miem kap miem le pathin ka number 2 eja e ho jo si hi hoi lai unit ho chu autonomy le yong lewan ma changa ki pu yong lewan we are a part of KWS others nai Singapore ga the poi chu het jing dio thum chan na chu ai te chana ma ding seven loading adang holding yong hi pt la padam ti chui gel dio silong ten jana se do lung thega lung thim na sa ta tong khat chu kana jana nei wa na thu pin kan gel pun koi ta wang han lo ma le KWS munni hi sang lilia ki thu pi ring kan gel wa din koi ma jai chu nan thum pu ve ti ka gel la hele no mo ka sama man ka ti na chu am ho chun la gel kho adang ho chun na ngo le le nei ki ti dan le e ho ki psychology na ole le bo thia na ngai nei bam kiti khata na chu do dan ka ngai tun ka ti chu a negative thought na na ye chun hi chi khat na khat ke thu pi na the ngai tu te chang thum chu tu la to ka gel ka lung thwa ka gel do no me na dang wa chu on le written jo ki painting ai te chana to hi na ngai amja da hi win nang written directive tam kha jong ki pe din na na ja da lo dio hin chi keima personal appeal hi ye na mi ti le tham cha directive hong ki pe na ajar ale itam wen ये ना मुझे लम काई ठनवा डायरेक्टिव चिला लो वाले पी लम काई हम जाना ही पीता लुमथन हो लम ता लुमथन लम खा आती हो जो के वेब डाने ना मी खन तो ने के खन तो सा थे लो के वांग चुन लम खा देंगा ने पेन सा वांग चुन कपन नोम लो है ना लम काई ने ठनो चुन I want to lead because I know where I'm going ना लम काई चुन he knows where he is going he knows who is with him तो आजू 17 units are with me ना के गला चुन ये चु leadership बहिन you know like ka wang phalan in tamta me to interaction no hin it's three nei lo if I don't know where I'm heading I'm not supposed to be a leader na I know where I'm heading I want all of us to be together na hi ju ka sei no min cha chu tham khat hi ju appeal in apoi la chen jaw sa hi win la ju separate appeal hin na ka sei ju thum bo bo hin hi ju extra footnote ai bo na lo lei pi ti wa end note